thansa wnglaimani already chwng tabuk thansa wngwi paikha. Chwng maislam, maislamno kaisa jaga khiklai rwkha khe, lamjakha khe a maislam thangsano. O thummani se, bosta damani se, buthup buthup wng tongkha. Bosta o dajakya, kintu thangsa kintu. Public joto thangsa bubagra bai. Joto public bubagrani logi. Kintu chini tai kisa chwng bwskango chapjaknani belai kheno dorkar. Boni bagwi ang tini swmai tangmani sal tini TWF ni sana thangkha hwnkhe tini belai kheno sacred day hinwi mano nokni bagwi. O salo swmai tangwi norok je kubui, kubuino salsa tongnai, tatal, tatal bo kwbai ma thangnai. Boni bagwi kubui bai organization o tisanani bagwi chesta khaidi. Chwng je songothon tisanani, tini chini oro tinjona tongo, khoroknwi MLA, khoroksa MDC tongo. Borok saimano songothon bai khe, songothon tubuinai bai khe sorkar tubuna nang. Borok bo to porishrom khai phaikha. Ekta sangothonik no songothon tisainai, bono sorkaro porinoto, government o porinoto khainani bahut kostoni bepar. Chwng nukha, ekbar jodi Tripura rajyo o regional party phaikha hwnkhe 20 bosor nango, tei kaisa sorkar phaikha regional party achainani. A sorkarno chwng major role o tubunani chini 20 years nangkha. 2000 o se IPFT, 2000 o, oro tabuk je Tipra Motha je leaders khainai rok, kebo, kebo aphuru, ei, post poriya khwnai school aphuru. 2000 o je sorkar phaimani pore, tabuk 2020 o se Tipra Motha government phaio. O regional party no je tisai twi phaikani, bwswk je time nang, abo chwng bujina nangnai. শিখতে হবে, আমরা শিখতে হবে। Chwng বড়দেরকে সম্মান করতে হবে। Nwng aphuru se nwng ege jabe, nwng aphuru se agogwi thanai. Chwng rwngna nangnai chwng. We have to learn. Nwng swrwngkhe se nwng phwrwngwi mannai. Tini o swkango bubagra Bisramganj program ni dino ano sarigo thangwi swngkha. Bono phone khaio. What happened Buddha hinwi swngo. Hai Maharaj, ang kiri thangkha, tamo kha Maharaj? Abo norok hamya ta uansukdi, bubagra sao aswk bwrwichwk rok o jagao bachajak, achukjak tongmani borokno rignai bakyaui tangwi oino borokno rw, borokno swkang rwnai nango hinwi bubagra tino sakha. Ang adino muktwi kalaikha. Yes, bubagra. Kintu a je program porichalona khaima jagao ang kichu phano sai manya. Do bubagra se bak phainai khe ba, jese phano 20 jona bumung rwi nathwng, ani kuno problem kwrwi. Kintu bubagrani nojoro abo kalaikha. Chwng aborokno thik, chwng aborok uansuknani nango. Karon chwng leaders. Ang tini Tipra Motha phaimani, ani Amtoli ponchayat, tabuk phano habya kho ang. Ponchayat ni duglam nukya kho ang. Tamo manai ba ponchayat thangwi nai. Aro je ponchayat ni je leaders rok, je monitoring committee je chaloknai rok, borok no choli thung. Adino, what happened ni swngkha bubagra khe ang sai maliya bubagra no ang kun jawab ri maliya. Aborokno chwng thik ma naraknai. Abo chini bisingo bul tongwi mano. Borok matro to bul tongwi mano. Chwng bulno, borokno bul khaio, borokno bulno songsodon khaio. A songsodonni leaders rok abono songsodon khai tlangnani norokni dorkar. Chwng sudu kisu leaders tongo. Bubagra phaikha khe sok painai ground o no work, ground o kunu samung kwrwi. Jodi nwng dophani samung khainani hwnkha khe nwng noksa nok ari borok mangnai maksa phano nwng twi ma tongnai. At least nwng samungo ma tongnai. Boni bagwi se kisu leaders no chwng nugo post bul khainai bubagrani program simi nugo keno ground o nukya se. A leaders tongo chwng tangwi a leaders koi tongkha, tangwi bo phaimai tongkha. A leaders bai bo chwng communicate ma khainai. Jodi nwng post hold khai tongkha hwnkhe. Chwng dino oro choilem bwrwi rok kwrwi, choilem bwrwi rok gari khungsa kaya. Tangwi choilem bwrwi rok phaiya nangmani oro. Tangwi tini toksa parani bwrwi rok phaiya. Tangwi cheli kholani bwrwi rok phaiya. Abono bo chwng leader hwnkhe abono bo chwng communicate ma khainai. Communication khainai chwng ma tubunai bokno. Tini khegwi mano onek borok. Tini onek borok question khai mano. Amtoli golago tini jodi bwrwi rokni foot foundation de khaikha hwnkhe tamni bagwi o jagao toksa parani nini tujiling bwrwi rok sok paiya. Mo ultimately question phainai. Hai phano ang nongni je bul no, je bul mani no sutrai di, bwskango songothon teibo naithok khe tlangnai abo joto chwng eklok songe mili samung ma khainai. Chwng tini TWF, YTF, the wings of Tipra Motha. Tipra Motha ni wings. TWF tai Tipra Motha. Yes, nini bo independent tongo. You are the independent rijak nokno. Kintu at least Mothani je leaders, je Mothani je lead khai tongnai, president wngthung, jodi aro kono committee kwrwi khe, president at least bono chwng obo khaina nango as per the party protocol. Chwng communicate khaina nango, jekono samung khaina thangkhe. Ang tabuk jekono president jodi ang samung khaina thangkhe, MLA, MDC ang ma swngnai. Boni pore ang TWF swnghornai, boni pore ang YTF no swnghornai. Boni pore se ang samung communicate khaimani pore se ang samung no ang khainai. Boni bagwi chini bisingo bhul truti tongkho. Ang bono sakha bole, Maharaj kaisa kok sao ano, salsa Shillong thangphuru. Buddho, हर लाखों में, लाखों, हर कमाता है लाखों hinwi sao, हम तो करोड़ों में कमाएगा hinwi. Maharaj sao, joto leader lakh lakh borok tiyano, kintu ang crore crore borok twi hinwi sao Maharaj. लाखों में हर कमाता है, हम तो करोड़ों में कमाएगा hinwi mane, इंतज़ार का फल मीठा होगा। Ang bagwi no last 15 ni je bubagra samane chwng wait ma khainai, tamni bagwi bubagra chwngno sakha, chini last 15 chwng twi phainai yok samano Tiprasani bagwi. 2028, without Tipra Motha, no political party Tripura, kono political party, kono rajnitik party Tripura rajyo sorkar chailiya. It's a challenge, swi narwkdi. Bubagrano karwi kono sorkar chaimaya 2028 o. Abo challenge. Boni bagwi bwrwi rok thaisingo chini khoroksa bukhukjwk energy, bobo energy dai kalang thangkha ano. Boni bagwi ano teibo energy bari thangkha. Boni bagwi bwskangni 2026, the coming election, oro bo chwng jitinai, Amtoli Golaghati chwng tabuk bo age je vote mamani, boni se teibo vote kwbang mani chwng kwplai wngnai o jaga o 100%. Ekdom 100% se oro teibo vote barinai. Abo chwng ground o tongo chwng sai mano. I'm in the ground, ang ground o tongo, ang sai mano. Chini vote bank bai khe bari tongo. BJP twrwk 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 oro destroy wng tongo. CPM, BJP, all in all, all the parties, joto oro destroy wng thanai, kwmai thanai agami dino. Mane, Amtoli Golaghati sara Tripura rajyo number one constituency wngnai omo 100%. Boni bagwi chwng thangsa khe ma tongnai, chini bisingo borok thaisingo sao je thik kok sao je group vision, group vision, group vision sabo khaiman ba. Haino simple leaders, they cannot do group vision. Group vision khaiyani bahut bokhorokni dorkar. Bahut bokhorokni dorkar, group vision khaiyani. Biplab Deb, Manik Saha, Biplab Deb je group vision khai tongmani Manik Saha ni uklogo Manik Saha tiyar no maya si. Group vision haino khai manya, abo just chwng o tai khoroksa bai tai khoroksa no walari hamya sai kok banglai kha khe, bo bo bono hamya chongwi tongkha, nwng bono hamya chongkha khe, nwng ringkhe bo phaile, bo ringkhe nwng thangle. Abo bo, that is not called group vision. Abono group vision wngya. Group vision, politics o group vision tongwi mano. Kintu Bubagrani o team o chwng national party ya. We are not national party. Chini hajar hajar kormi, lakh lakh kormi kwrwi chini ro. Tam bagwi chwng group vision khaiya kheno sobse best. Tamni himale group vision khaiya khe chwng regional party hani chini borok kom. Chwng regional party jodi chwng group vision ba chaita bak jodi thangkha khe borok 1 lakh borok 10 tongo 10 lakh borok 10 lakh o dui bak khaikha khe 5 lakh khe komio, sinile 1 lakh o jodi dui bak khaikha khe 50,000 se, mane we are very less. Abo wngyani bagwi no almost chwng tabuk try khai tongo. Ar tai kaisa, tai kaisa kok bwskangni dino chwng chini o Sipahijola district tini Bubagra ano sahoka je o jaga o borok tini maybe khwnaba tini MLA rok bai communicate khaiyano o jaga o chini belai kheno dorkar je illegal immigrant rokno tini o jaga o identify khainai borokno arrest khainai detention camp o tlangnani bagwi nai abo chwng DM o, SP o thangwi nai, DM o to already rwkha, SP office o thangwi nai chwng o je identify khaimano copy no rwui nai, nini nearest PS o OC bai kok saui nai, abo khaidi nini Bubagra sahoro. Boni bagwi ang tai bisi kok saliya, aswk kok saino jotono khulumkha, TWF ayuk lokthung, Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra, YTF, TISF, tai Tiprasa, Buma Bodol ayuk lokthung, jotono khulumkha.